Шы гъэхъуныр сыт хуэдэ зэманми мыхьэнэшхуэ зиӏэ унэтӏыныгъэу щытащ. Абы къыдэкӏуэуи, а ӏэнатӏэм ущылэжьэн папщӏэ щӏэныгъи шыӏэныгъи уиӏэн, абы ехьэлӏа щӏэныгъи убгъэдэлъу щытын хуейщ. Ди лъэпкъыр къапщтэмэ, абы къигъэщӏащ ди къэралым бгылъэ щӏыпӏэхэм ущызекӏуэнымкӏэ нэхъыфӏу къалъытэ адыгэшыр. Лӏэщӏыгъуэ блэкӏам и плӏыщӏ гъэхэм щӏыналъэ зэхуэмыдэхэм къыщагъэхъуну зэлэжьыну шы лъэпкъхэр къыщыхахым, ди шыр нэхъыфӏу къалъытэри Совет Союзым и щӏыналъэу пщыкӏузым щагъэхъун щӏадзауэ щытащ. Кавказ Ищхъэрэм и республикэхэм къыдэкӏуэу абы хиубыдэрт Азербайджаныр, Куржыр, Армениер, Молдавиер, Украинэр, къэрал шы завод зыбжани абы къадэкӏуэу. Шыр лъэпкъыу къэплъытэн папщӏэ абы хабзэ зыбжанэ иӏэщи, абы утету зэпымыууэ улэжьэн хуейщ. Зи гугъу тщӏыр къэрал тхылъырщ. Щхьэ бжыгъэр, абы къащӏэхъуар тхауэ, паспорт яӏэжу а тхылъым иту, абы елэжь къэрал ӏуэхущӏапӏэм щӏэлъын хуейщ. Апхуэдэ ӏуэхущӏапӏэу ди къэралым щыӏэр шы гъэхъунымкӏэ Урысейпсо къэхутакӏуэ институтырщ. А лэжьыгъэр минитӏрэ блым щегъэжьауэ адыгэшым и лъэныкъуэкӏэ кърагъэжьэжауэ йокӏуэкӏ. Еханэ томыр, абы и гуэдзэныр, ебланэ томыр, адыгэшым зегъэужьынымкӏэ чэнджэщ тхылъхэр къыдэкӏащ. Къинэмыщӏауэ, адыгэшым ехьэлӏауэ дуней псом щызекӏуэ паспорт ящӏащ. Щхьэ бжыгъэр хъумэныр зы ӏуэхугъуэщ. Абы къыдэкӏуэу мыхьэнэшхуэ иӏэщ шы лъэпкъым зегъэужьыным. Ар къохъулӏэн папщӏэ ди нэхъыжьу а шыр къэзыгъэхъуахэм ябгъэдэлъа хабзэр къэгъэсэбэпауэ, щӏэныгъэр абы и лъабжьэу ӏуэхум дыбгъэдыхьэну игъуэ нэсащ. Иджыблагъэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетыр, шы гъэхъунымкӏэ Урысейпсо щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтыр, Берлин дэт Гумбольдтым и цӏэр зезыхьэ университетыр, адыгэшыр фӏыуэ зылъагъухэм я ассоциацэр зэгъусэу дунейпсо проектышхуэ ирагъэжьащ, адыгэшым и лъым и зэхэлъыкӏэр къэхутэным хуэунэтӏауэ. Мы лэжьыгъэр иужь илъэсым ди шы лъэпкъыр егъэфӏэкӏуэным хуэунэтӏауэ, адыгэшыр къэрал тхылъым итхэнымкӏэ лэжьыгъэр езыхьэкӏ, шы гъэхъунымкӏэ Урысейпсо щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым и хэщӏапӏэу ди республикэм щыӏэм и унафэщӏ Амщокъуэ Хьэжысмел я пашэу ди ӏэщӏагъэлӏхэм ирагъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм ящыщщ. Пэжщ а жыпӏэр, ауэдэ ӏуэху йокӏуэкӏ, лэжьыгъи йокӏуэкӏ. Ар къыщӏежьэн хуей щӏэхъуар дэ диш зэман-зэманкӏэ а Европэм зыгуэрурэ яшурэ къыщына шы, мис ахэр зытесхэр, абы къагъэсэбэпхэр яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуурэ хэлъ хьэлыр, лӏыгъэ хэлъыр. Ауэрэ ауэрэ ӏуэху хъуащ ар, нэхъ нэхъ купщӏэ иӏэу къащӏэну хуейуэ. Арари къэралибгъум щыӏэщ, япэми жытӏа, нэмыцэм я дей нэхъ хэкъузауэ ӏуэхум елэжь щыӏэхэщ. Мис а нетӏэ жыхуэпӏа ассоциациер Кабардинских лошадей абы я инициативэкӏэ десятый годым международный конференцэшхуэ екӏуэкӏа Германием, Берлин щекӏуэкӏа. Цӏыху куэд къызэхуашэса дунейм дэнкӏи къикӏыу. Абдей къытралъхьащ а ӏуэхур. Генетическэ популяционный анализ составление генетического профиля кабардинской породы лошадей тщӏыну. Абы сыт къытхуищӏэнур жыпӏэмэ, абы лӏыгъэ хэлъыр ухуэмызауэ, тэмэму уемылэжьауэ псалъэкӏэ къыбгурыӏуэнукъым. Абы къагурыӏуэу щӏадза езым я шхэм елъытауэ ӏейуэ лӏыгъэ хэлъым теухуауэ. Иджы а профилыр ящӏмэ, лейуэ абы мы дэри дымырати, дэри дымырати, дэри дыадыгэш диӏэти жызыӏэу хъуар уцӏэпӏа хэмыхьу полъэлъ. Генетический карта, сэ сщӏэрэ, паспорт жыпӏэнура абы и цӏэр. Геном шым ӏэджэ иӏэщ. Ахэр, мис а лӏыгъэм теухуауэ нэхъ лӏыгъэ зиӏэ шыхэм я я лъым зыгуэр къыщагъуэтынущ. Куэдрэ шыр къомыхуэкӏыу шы псори шыщ уӏуплъэмэ. А шыкӏэ къэжэну хуейхэр, зекӏуэ ирикӏуэну хуейхэр. Ахэм ӏуэхушхуэ пыщӏа шыщӏэу къаубыдри илъэсиплӏ-тху егъэкӏуэд. Мис ахэм дэӏэпыкъунущ мор. Мис а япэм лӏыгъэ къэзыгъэлъэгъуа шыхэм къыхаша, къаӏаха материалымрэ лӏыгъэ къэзымыгъэлъэгъуахэм къаӏахамрэ зыхуагъэплъурэ ищӏэнур пщӏэу. Итӏанэ абы нэмыщӏ ӏэджи щыӏэщ иджысту нэгъуэщӏ ӏуэхукӏи къащӏахэу, цӏыху теухуауи сытуи, ахэри къагъэсэбэпурэ мис а паспорт генетическэр ящӏыну яужь итщ. Абы теухуауэ мис мы Къэбэрдей-Балъкъэр университетым я цӏыху Кӏуэкӏуэ Заур я нэхъыжьу Псори проектыр ара зыщӏар, ахэм дей мохэр къакӏуэри. А ӏуэхум хэтщ Всероссийский институт коневодствэр. А ӏуэхум зэрыхузэфӏэкӏкӏэ хэтщ мыткӏикӏ, мис мы институт, научно-исследовательский институтым и лэжьакӏуэхэри ярет, зыгуэрхэри ярет. Ауэ псом япэжу Гумбольдта, имени Гумбольдта жари Берлин университет дэтым лабораторие егъэлеяуэ ехьэжьа иӏэщ абы, мир псом ящӏэу. Арикӏ хэтщ абы, профессор хэтхьэщ. И а къомыр къищта сэращ псори зи счёткӏэ ар екӏуэкӏыр, иджысту а еща проектыр къыщежьари Германиера, фонд Volkswagen жари щыӏэщ. Мис а автоконцерным оплачивать ещӏ иджы а лэжьыгъэу хъуар. А материал зыхуэхьэсынрикӏ, абы шыр дэ зытщӏэщи, абы я деж шыу щыӏэр гъэса щхьа, дэ ди деж гъэсар мащӏэӏей, псори губгъуэм шамылыджу итщи, ар къэбубыду, абы ещхь шыр къыхэпхыу, абы лъы къыхэпшу, ар выделять ДНК-р пщӏыу, ахэр псори мыдеж щащӏа университетым. Лэжьыгъэр ӏыхьищу гуэшауэ щытынущ. Япэ лъэбакъуэхэр мы зэманым ячащ. Урысейм щыӏэ хозяйствэ нэхъыфӏу къалъытахэм яшхэм, адыгэшым и теплъэкӏэ хуэкӏуэхэм лъы къыӏрахакӏэщ. Ахэм мыбдеж щелэжьри, ДНК-р къыхахащ, Шыгъэхъунымкӏэ Урысей щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым ирагъэхьащ, дэ ди университетым щелэжьащ, адэкӏэ Берлин нэсынущ. Иджы а псори едгъэхьауэ Всероссийский институтым, абы иужькӏэ мы университетри а Всероссийскэри зыхэту, мыбы я лэжьакӏуэ я аспирантитӏикӏ, ахэр псори абы зыхуей щыхуэзэнущ, а щӏалитӏымикӏ я диссертацэхэри хэтщ абы защищать ящӏыну. Специалистыфӏитӏ диӏэнущ абы теухуауэ. Гумбольдтыр ауэдизу а адыгэшыр абы къыщищтакӏэ ар фӏырыфӏкӏэ абы игъэтӏылъынукъым. Я научный план работэхэм хэтщ щылажьэхэм шэр Фонд Volkswagen-м выделить ищӏауэ мы илъэсыр, илъэситӏкӏэ екӏуэкӏыну проектщ ар. А илъэситӏым ди гугъэщ къыдэхъулӏэну а ягъэува мурадхэр псори дгъэзэщӏэну. Сыт абы къыдитынур жыпӏэмэ, адыгэш лъэпкъым дежкӏэ культура ведения коневодства жари щыӏэщ. Абы теухуауэ ӏуэхушхуэщ ар. Къызыхэкӏар, къэзылъхуар дощӏэ. Дэ абы долэжь, къыдокӏ тхылъ, къыдокӏ къэрал тхылъ абыхэм теухуауэ генетический паспорт шым иӏэну ар мыбдеж щысщ. Зи гугъу тщӏы проектыр гъэзэщӏэным куэдым я гуащӏи я къаруи халъхьэ. Апхуэдэу къэдгъэлъагъуэ хъунущ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и ректор Къарэмырзэ Барэсбий, Шыгъэхъунымкӏэ Урысейпсо щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым и лъэныкъуэкӏэ лэжьыгъэм и унафэщӏ, институтым и нэхъыжь Калашников Валерий, Проектым и унафэщӏри ар зэхэзыгъэувари Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и доцент, физикэ-математикэ щӏэныгъэхэм я кандидат Кӏуэкӏуэ Заурщ. Заур и гъусэу проектым елэжьащ Шыгъэхъунымкӏэ Урысейпсо щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым и унафэщӏым щӏэныгъэмкӏэ и къуэдзэ Зайцев Сергей. ӏэщӏагъэлӏхэм я гъусэу лэжьыгъэр ирагъэкӏуэкӏ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и аспирантхэу Хьэут Албэчрэ Дыду Астемыррэ. Ахэм щӏэныгъэмкӏэ я унафэщӏщ ди университетым биологиемкӏэ факультетым и декан биологие щӏэныгъэхэм я кандидат Пэрт Анзор. Ди щӏэныгъэлӏ ныбжьыщӏэхэм я кандидат лэжьыгъэхэр Берлин Гумбольдтым и цӏэр зезыхьэ университетым щыпхагъэкӏынущ. А университетым и лъэныкъуэкӏэ проектым и унафэщӏщ профессор, генетико-молекулярнэ лабораторием и унафэщӏ Моникэ Райсман. Адыгэшым теухуауэ идогъэкӏуэкӏ международный проект Берлинский университетым, ВНИИ коневодства Урысейм и Къэбэрдей университетым щыщу адыгэшу щитӏрэ щэщӏым лъы хэтшащ. Мис КФХ Тембот жыхуаӏэм адыгэш типичну иӏэт икӏи лъы хэтша. Абы теухуауэ анализ тщӏынущ, и генетический профилыр къэтщӏэну, и выносливостым теухуауэ маркерхэр къэдгъуэтыну лэжьыгъэ идогъэкӏуэкӏ. Иджы мис мы лъы хэфшар мы фэ дэ ди университетым дей фыщолэжь. Акӏэ дэнэ здэкӏуэну? Адэкӏэ и ДНК къыхэтхынурэ, ВНИИ коневодствэм едгъэхьынурэ генетический профилыр къэтщӏэнущ микросателлитный анализ жиӏэмкӏэ. Абы иужькӏэ Берлинский университет имени Гумбольдта жыхуиӏэм ирагъэхьынурэ и секвенировать ящӏынущ ДНК-р. Абы къикӏыр сыт мо ди исследователхэм къащӏэн щхьэ? Последовательность ДНК-м и последовательность къащӏэну, генетический кодыр къащӏэну. А анализым къикӏыр адыгэшыр щӏэбэшэчым, щӏэгубзыгъэм и маркер къэдгъуэтын хуейуэ ара. Мы ӏуэхур зэпэщу зэфӏэха хъунымкӏэ щӏэгъэкъуэн мэхъухэр Къэбэрдей-Балъкъэрым мэкъумэшымкӏэ щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и унафэщӏ Мэремыкъуэ Арсен, абы и къуэдзэ Жьэкӏэмыхъу Мухьэмэд, ди къэралым адыгэшыр фӏыуэ зылъагъухэм я зэгухьэныгъэм и тхьэмадэ Кӏумыщ Мухьэрбий сымэ. Шым ехьэлӏауэ зэфӏэкӏыну ӏуэхугъуэхэм и мызакъуэу проектым и фӏыгъэкӏэ щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъ ӏэщӏагъэлӏу тӏу диӏэнущ. Проектыр диӏыгъщ, текӏуэдэну мылъкури къиутӏыпщащ Германием щыӏэ Volkswagen фирмэм. Пэжым ухуеймэ, япэм екӏуэкӏахэм сэ сытепсэлъыхьынкъым, ауэ мы къедза илъэс тӏощӏ, илъэс тӏощӏрэ тхум зыри шы лъэпкъ породэм мыуэдэ темэкӏэ нэгъуэщӏ ӏуэху хуимыӏыххэу фонд Volkswagen жыхуаӏэм хуэдэм абы мылъку хилъхьэу ар еплъын щхьа, хэт и ахъшэ зыгуэшу дэтыр мыбы ауэ. Къозытын хуейм къуитынукъым. Ар ауэдэу ӏуэхушхуэу щытщ. Иджы долэжь иджысту ӏейуэ лэжьыгъэм зыкъом хэщӏащ. Шы бжыгъэр япэ ӏуэхуу шы бжыгъэ лъыр хэтшхьу а ДНК-р проверять ящӏын хуейуэ бжыгъэр теплъэкӏэ, сыткӏэ, линиекӏэ, ахэр псори зэхэдзауэ къыхэтшри мы университетым ящӏын хуей выделение ДНК-р ящӏри, ВНИК-м едгъэхьауэ иджы абы профилым йолэжь. Хьэжысмел, иджысту къызэрызгурыӏуамкӏэ, адэкӏэ адыгэшым щӏэныгъэ лъабжьэ иӏэу елэжьынура? Мис мы проектым и къалэныр. Аращ. Щӏэныгъэ лъабжьэ иӏэу елэжьынура? Иджы нобэкӏэ, мис мы дызэрыт зэманым, дыщыгъуазэ, куэд зэхэпща хъуа зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжым. Мис мы иужь илъэс бжыгъэхэм уэ илъэс къэскӏэ шы зыгъэхъу, абы нэхъ елэжьым я шым ухоплъэ. Абы ар къэрал тхылъым ибогъахуэ. Зы, мис иужь илъэсхэм нэхъ зэфӏэувэж хъуа, зэтеувэж хъуа, моуэ уеплъым, мис мыр адыгэшщ укъимыгъэпцӏэну жыхуиӏэхэр нэхъыбэ хъуа. А ӏуэхум щыщӏэддзахэм сытым деи абы елэжьа цӏыхур щыӏащ зэрыхуэхъукӏэ. Мы перестройкэ жыхуаӏа зэманым къэралым иш хуэдэу а колхозхэм ейр псорикӏ, ауэ псоми дощӏэ, зэбгралъэфри исраф зыхащӏыхьам, Цӏыху псэкӏэ абы бгъэдэтхэм зэрыхузэфӏэкӏкӏэ шы бжыгъэ къаӏэрыхьар адэкӏэ ирамыгъэгъэкӏуэду яӏыгъыу екӏуэкӏыурэ, ну, хащӏыкӏ, хэзыщӏыкӏи хэт. Дунейм зы адыгэ теткъым шым фӏыуэ химыщӏыкӏыу, ауэ пэжым ухуеймэ, хещӏыкӏ, хищӏыкӏыпхъэр, ауэ ауэдэу сэ сщӏэрэ обосновану материал щимыӏэкӏэ, щемыджакӏэ ауэдэу куэд ящӏэтэкъыми, шы куэд къагъэсэбэпащ а зэманым ӏуэху хуимыӏэу абы. Хакӏуэ хуэдэу, сыт хуэдэу, тӏэкӏу зыхауцӏэпӏаи хэтащ, жэр ящӏыну хэту. А седьмой годым ӏуэхухэр ежьа нэужькӏэ, ВНИК-м зыпащӏа нэужь, уже официальнэу лэжьэн щӏэддза нэужь, дэ къыдэдэӏуахэм я шыр къабзэ хъуа. Дэ къыдодаӏуэ нэхъыбэр, ауэ къомыдаӏуи къыхэкӏынщ. Ауэ дэ учетым тӏыгъыр, централизованный учетым щыт, мис ауэдэ шы зезыхуэхэм я шыр Фӏыуэ нэхъ къабзэ хъуащ, фэри фи нэгу щӏокӏ ар, фэ къывокӏухь, ӏэджэми тывох, укъыхэмыкӏыжыфу, уи гур дихьэхыу шы хъарзынэ диӏэж хъуахэщ. Ди зэманым адыгэшыр зыгъэхъухэм къалэн зыбжанэ къапэщытщ. Абы щыщу езы шыр лъы къабзэу къанэу и лъагагъэр хэгъэхъуэныр. Абы къыдэкӏуэу, адыгэшым и теплъэри, и зэфӏэкӏри, и быдагъри езым хуэфащэу къэнэжын хуейщ. Ар пхузэфӏэкӏынущ, шы лъэпкъ нэгъуэщӏ и лъи хомыгъэхьэу, Шхынрэ щыпӏыгъ щӏыпӏэмрэ нэхъыфӏ пщӏыкӏэрэ. Цӏыхуитӏ фӏэкӏ шы гуп, шыбзу, шыбзищэ яӏэурэ цӏыхуитӏ, цӏыхуищ фӏэкӏ щымыӏэмикӏ а породэр кӏуэдакъым, абдей щебгъэкӏуэкӏыфыну а сытым дей селекциери сытрикӏ. Дэ диӏэщ нэхъыбэ. Племенной репродуктор жыхуаӏэм хуэдэу федеральный реестр иӏэу иджысту лажьэу тӏу диӏэщ, зы конзавод щыӏэщ. Модкӏэ модрей регион ди гъунэгъухэм конзаводитӏ здэщыӏэ щыӏэщ, репродуктор щыӏэхэщ. Ахэр псори мис мы илъэс зытхухым ежьа ӏуэхущ. Мы Гумбольдт проектрикӏ ар тэмэму тепщӏыхьыжмэ, культурэ жыхуаӏэращи, Алыхьым жиӏэм дыщогугъ, уей цӏыхуи къыхэкӏынум, лу зытыникӏ, Уей шыи вии хуэмейуэ, ахъшэ фӏэкӏ зыхуэмей къыхэкӏын гъащӏэр ауэдэщ, ауэ а сэ сщӏэ цӏыху зыбжанэ щыӏэщи, я унагъуэ мэжэлӏамэ, я шыр ягъэмэжэлӏэну. Зы къэтщ нэхъыфӏыж хъуным. Ар ди узщ псоми ӏейуэ дигуи къоуэ. Мылъку зиӏэр шыгъажэр призовой шыкӏэ зэджэр английскэра. Абдей километрэ ныкъуэм къожэкӏри ӏуэхур яух. Лъапсейхэрщ, хамэ къэрал къыщащэху. Дэ завод хъарзынэ Кабардинскэм дей диӏари, мис иджы щӏидзэжауэ зэтоувэж, Алыхьым и шыкуркӏэ, ауэ ахэми хуеижкъым, мокӏэ макӏуэ. А шыхэри уиӏэн хуейщ, цӏыхубэр еплъын хуей, ипподромри лэжьэн хуейщ, ауэ дэ дыдей къыщалъхуауэ дэ национальный достоянию диӏэ шыр, ар къажэу а английскэм ар къыдэжэфынукъым, абы и ӏуэхур нэгъуэщӏ зытеухуар. Ауэ дауэдэм темыухуами, шы гупым, цӏыху гупым ещхьщ, цӏыхуитӏ-щы къыхэкӏыу ар цӏыху гупым ишэфыну псори. Политик ирехъу, сыт ирехъу. Шыми ара шыгъэ хэлъу, а лъэпкъ, шы лъэпкъым и маркэр иӏыгъыфыну зыхыбл яхэтура апхуэдиз табунми, ар хакӏуэм дей нэса нэужькӏэ, ар тэмэму гъэунэхуауэ хузэфӏэкӏынкӏэ сыткӏэ, абы уемылэжьауэ япэ къэсыр хакӏуэу хэбгъэхьэ хъунукъым, табун уцӏэпӏра. Мы дунейм теткъым лъэпкъ шы лъэпкъым зэран хуэхъу япэ къэс къызэрыгуэкӏыр хъунукъым абы къыщыбгъэсэбэп. Зэрызэхэтхащи, шы лъэпкъыр ебгъэфӏэкӏуэн папщӏэ зэпымыууэ лэжьыгъэ бгъэдэплъхьэн хуейщ. Хакӏуэ гуартэм хэбгъэхьэри гъэунэхуауэ, зэфӏэкӏ иӏэу щытмэ, къыщӏэхъуэ шыщӏэхэри нэхъыфӏу щытынущ. Зэхьэзэхуэ нэхъыбэм хэтыху, шыри нэгъуэщӏхэми къацӏыхунущ, абы фейдэ къыдэкӏуэнущ. Дэ диӏэкъым, куэдри яужь дитащ, мылъку ябгъэдэлъкъым апхуэдэу шы гуп зезыхуэхэм. Английскэ зезыхуэр абы хуейкъым, ар ипподромым дэтщ. ӏэмал иӏэкъым димыӏэнкӏэ, место, мис апхуэдэу нэхъыфӏыӏуэурэ шы зытӏощӏырыпщӏ щылажьэу, лъэпкъым, шы лъэпкъ теухуауэ лӏыгъэ гъэунэхукӏуэ кӏуэфу. Ар престижым нэщӏ и гъусэкъым, ӏэджи пыщӏа. А нетӏэ жыхуэтӏа нэмыцэм куэд щӏауэ къыщожэ дишхэри, абы лӏыгъэ къагъэлъагъуэр шыгъажэра къызэралъэгъуар. Дауэдэ зыхуэзэ хэмыхьэми, иджысту куэдым дахэ-дахэу шы нэхъыфӏ дыдэкъым абы кӏуахэри, уэри къызэрыбгурыӏуэ. И то абы кӏуахэр нэхъ зыгуэр хуащӏэ, нэхъ ягъэлажьэ, нэхъ токӏуэ. Лэжьыгъэ бгъэдалъхьэм Нтӏэ, токӏуэ, теухуауэ. токӏуэ. Нтӏэ, мис мыбы дэ диӏэхэр шы бэлыхь. Ахэр зыхуей хуагъазэрт. Абы ящӏэфынури мес Малкэ заводым къигъэлъэгъуащ ар двенадцатый годырат. Россием щекӏуэкӏар къихьа нэужь, Мост яшэри международный пробегыр уей сыхьэт ныкъуэкӏэ ядэджэгуам. Ну, абы зыгъэхьэзырын яӏэт, лэжьыгъэ яӏэт. А Уэрыш Залым сымэ ӏейуэ хъарзынэуи бгъэдыхьат, ауэ абы я дей зыхуащӏыжащ. Пробег теухуауэ, адыгэш ӏуэху теухуауэ ари зыхуащӏа. Мис а зыра дэ ди гукъеуэр. А местэр димыӏэу, а зэрекӏуэкӏым хуэдэу екӏуэкӏын. А местэр диӏамэ, шы щыбгъэхьэзырын, базэ ирехъу, ар зыгуэр ирехъу. Мес ассоциацэ создавать адыгэшым щхьа всероссийскэ ящӏам ейуи щрет базэр. Мис абы щекӏуэкӏамэ, университетымикӏ, Сэ сщӏэрэ мы институтымикӏ, мокӏикӏ я лэжьакӏуэри я научный бази хъунут, шымикӏ нэгъуэщӏ уровень ӏуэхур хъунут. Шыхэр гъэмахуэм къущхьэ хъупӏэм щаӏыгъщ, щӏымахуэм нэхъ лъахъшэу къагъэӏэпхъуэж. Шыбзхэр гъэ псом гуартэм хэтщ, шхынкӏэ хэплъыхьышхуэ яӏэкъым. Уэшхым, уэсым, пшагъуэм гъэ псом хэтщ. Лъагапӏэм хьэуам хэт кислородыр щымащӏэщи, абыхэм шыр нэхъ бэшэч, быдэ ящӏ. Дызэрыщыгъуазэщи, ди шым и зэфӏэкӏ, лӏыгъэ-шыгъэр къыщигъэлъагъуэр гъуэгуанэ кӏыхь зэпычынырщ. Гъуэгуанэ кӏыхь зэпычыныращ ди шыр дэ мыбдеж зэрыдгъэлъэгъуэфри, мы илъэс къызэднэкӏам апхуэдэ зы пробег жытӏэнэ зы зэхьэзэхуэ ди республикэм щекӏуэкӏа. Ӏэджи щӏопхъуэ уэрэм шыгъажэ ӏэджи ящӏ, зыгуэрхэрикӏ щӏыпӏэхэм щащӏ хуэдэури ящӏащ, ауэ утепсэлъыхьыну Дэ ди шым уже къызэрилэжь дэ уровень абы дыздэкӏуар цӏыкӏукъым. 88 год лъандэрэ Кӏуэкӏуэ Толэ мыгъуэр директору ипподромым щыӏэу щӏидзауэ щыта а темэр. ӏейуэ ӏуэхушхуэу зытӏэтауэ щыта дэ абыкӏэ дабжу псоми. Ауэдизыр къапщтэмэ, иджысту екӏуэкӏхэр дыхьэшхэнура. ӏуэхум бгъэдыхьэкӏэкӏэ, къызэрыгурыӏуэкӏэ хэти бгъэдохьэ, абы ахъшэшхуи ухуейкъым, абы узыхуей местэщ, местэ тэмэм. Дэ диӏэщ зыгуэрхэр, конноспортивнэ, сыт джоуэ, ауэ ахэм утепсэлъыхьыну Хуейкъым. Ведомствэ нэгъуэщӏ ежьи унафэ щымыӏэура просто а темэмкӏэ. Унафэ хуей, дэ жытӏаӏэкӏэ зэфӏэкӏыркъым. Ахъумэ зыгъэзэщӏэни диӏэщ. ӏейуэ хъарзынэу специалисти щыӏэ, мировой чемпионат хэта куэд диӏэщ. Нэсхьу, къыхамыдзу, ещхьу, зыгуэр достижение зиӏи хэтхьэщ. Зытеухуэн хуей, урысми жаӏэу испытание зимыӏэм цӏыху ирехъу, сыт ирехъу, гъуэнэхуауэ щытын хуей. Уэ губгъуэ удытехьэну цӏыху умыгъуэнэхуауэ, умыцӏыхукӏэ узэремыжьэным хуэдэура. А тӏэкӏур зэфӏэдгъэкӏыфмэ, мы екӏуэкӏыу хъуа фызытепсэлъыхьари ӏуэхуфӏщ. Нетӏэ жыпӏа гъуэгуанэ кӏыхьым и закъуэкъым. Польшэм щыӏэщ зылӏ Яцек Яшинский жери. Адыгэ хакӏуэ тесщ а Карат жо. Шабзэкӏэ шы тесу зэпеуэ ину ежьащ Европэм. Венгрием нэгъабэ етӏуанэ увыпӏэ щигъуэта абы европейский чемпионат. Сэ сыщыту еуащ а шабзэкӏикӏ, слъэгъуар абы ищӏэр. ӏейуэ куэдым зрадза, шынэӏым, щхьэ моуэ игъэзэнукъым, бжэ хэлъыр хихыу хэкӏыну шыфӏ къыхокӏ, жари адыгэшым зратауэ ахэм иджысту шыбзисти зрагъэпэщауэ шы яӏэщ шабзэ зы. Итӏанэ мис а тепсэлъыхьащ абы мис а Францием Соревнование по интеллекту лошади. Нэхъ губзыгъэ дыдэу къыхэкӏащ ауэдэу ябжа адыгэ хакӏуэр, а чемпионатым, ар Кубок Европэ къэзыхьар. Дунейм теткъым зэмызэгъын ди шыр щыпщӏынрэ цӏыху бгъэдэтынрэ хуейуэрэ. Ауэ мохэр къакӏуэурэ, хьэщӏэу къакӏуэу а дэ ди шы гуартэхэм хэплъахэр, ахэм вообще мыпсэлъэжыфу мэкӏуэж. Хьэ фэ иджыри къэс псори фымыубыдарэ фынакӏуэ Европэм зэхьэзехуэ хъуар, жари. Дэ ар къытфӏэӏуэхукъым, жари жраӏэ, ну жепӏэн, дэ тхузэфӏэкӏкъым, жыпӏэу жыпӏэн, факъырэ нэщхьу. Мис ауэдэ момент хэтщ ахъум. ӏейуэ фӏыщ адрейуэ. Адыгэшым дихьэххэм, ар зезыхуэхэм я бжыгъэр хэхъуэ зэпытщ. Ар Урысейм и мызакъуэу, хамэ къэралхэми, псом хуэмыдэу 2003 гъэм щегъэжьауэ. Нобэкӏэ адыгэшыр Евросоюзым и къэралибгъум щызэрахуэри, блым адыгэшыр фӏыуэ зылъагъухэм я зэгухьэныгъэ щаухуащ. Япэ дыдэ дэ щыщӏэддзам дэ къэткӏухьу шар регистрацэ щытщӏар Польшэр, Словакиер, Чехиер, Нэмыцэр, ара плӏыра. Илъэсиплӏкӏэ а первый япэ дыщыкӏуам илъэсиплӏ дэкӏатэкъым уже къэралибгъум регистрацэ тщӏын хуей хъуа уже. Мас ӏейуэ зрата зеубгъу. Нобэ щыӏэщ адыгэшыр. Шыбз щыӏэу, хакӏуэ щыӏэу, шыщӏэ къыӏахыу. Ара Польшэр зы, Словакиер, Чехиер, Венгриер, Австриер, Швейцариер, Германиер, Франциер. Заявкэ къытхуэкӏуащ Швецием, ауэ дыкӏуэфакъым, абыи зы шыбжанэ щыӏэщ яӏэрыхьауэ. Заявкэ къытхуэкӏуа Индием. Зэман-зэманкӏэ ирашауэ Къэзахъстаным адыгэш куэд щыӏэщ. Абы щрагъэкӏуэкӏ аукционхэм ящыщ зым адыгэшхэри щагъэлъагъуэрт. А ӏуэхум кърихьэлӏахэм яхэтт Индие къэралыгъуэм къикӏахэри. Адыгэшым и фӏагъ, зэфӏэкӏ, и бэшэчагъым теухуауэ хъыбар куэд зэхэзыха индусхэм адыгэш гуартэ къамыщэхун ялъэкӏакъым. Аукционхэр ящӏри, шыбзу тӏощӏрэ зырэ, хакӏуитӏрэ Индием зыгуэрым ищэхури ишауэ абы щыӏэ. Фыкъакӏуэу учетым дывгъэув, шыр къэбэрдеишщ, псори дощӏэ, ауэ къыщащ, и даже къыздикӏа хозяйствэ нэгъунэ къащӏащ ахъу, щӏэупщӏурэ. Ауэди щыӏэхэр. Мыр зеубгъупэ, ауэ тӏэкӏунитӏэ хуейуэращ, я хэхъуэри цӏыхум хэхъуэнут. Къапщтэмэ, ди Министерство сельского хозяйства жыхуаӏэу диӏэхэм я пщӏэри нэхъ ини хъунут. Къыдэлъэӏуу Алыхьым щхьа дыздэвгъэлажьэ, и уасэми зиӏэтынут цӏыхум я дежкӏэ нэхъыфӏтэӏэ. А ӏуэхур псори егъэжьэн щхьа воля жаӏэ, унафэщӏ воля хуейуэра. Зыгъэзэщӏэн щыӏэнущ а псори. Къэзахъстаным аукцион ящӏри яща шыр. Дэ апхуэдэ тхузэфӏэкӏын щхьэ, дэ аукцион тщӏыуэ шыр тщэуэ дыхъун щхьэ сыт дызыхуейр? Абы а жыхуэпӏэра, Хьэжысмел? Аукцион тщӏын щхьэ ипподроми щыӏэщ, ӏейуэ лъапӏэу комплекс спортивнэ нэгъунэ и гъусэу. Конноспортивный школым ар и лэжьыгъэкъым. Ахэр щӏащӏар ауэдэ ӏуэхут. Ауэ зы махуи къагъэсэбэпакъым ар. Япэм шы ящэнухэр лы ирехъу, сыт ирехъу, предпродажная подготовка жыхуаӏэм хуэдэу зыӏыгъахэм яӏыгъа, иджысту вообще зэпкърыхужа. Абы и гугъу тщӏынкъым, абы ухэӏэбэжкӏэ мыхьэнэ иӏэкъым, ауэ нетӏэ зыхуэщӏа къапщтэмэ, щӏыуэ городым, мы къалэм пэмыжыжьэмэ нэхъыфӏт, сабий куэди епщӏэнут, къуажи де гъунэгъухэ. Зы пол гектарэ, 50 сотых къэхухьауэ ар уиӏэу, зы конюшнэ тэмэм, зы 30, 40 голов щӏэхуэну зы конюшнэ ар куэд ӏей хъукъым. А тӏэкӏур, уэрамым дэмыту щӏалэгъуалэр куэд ӏей здэкӏуэн ягъуэткъым, апхуэдэ теухуауэ зыфӏэфӏ куэд диӏэщ дэ ауэдэ. Мис ар базэу щӏыгъуейкъым, абы дыхуеинут жыжьэ къегъэжыхькӏи бгъэхьэзырыну, ассоциацэм ирейуэ щӏы, хуеймэ Минсельхозым ирейуэ щӏы, ну абы и унафэ зыщӏыпхъэм ищӏынт, ауэ дауэ зэрыжыпӏэнур? Модиз хъу пхъэ тыкъырыр пхьыкӏэ зыми ищэхунукъым бэзэрым, игъэсыну абы и уасэр бощӏэ. Ауэ станок тэмэм дэлъхьэ ари, е стӏол лъакъуэ, е зыгуэр псынщӏэ ӏейуэ бощӏри, абы и уасэр нэгъуэщӏ. Шым уелэжьын щхьа, ну, ауэ жысӏэнщи, станокыу зэджэнур конюшнэрэ денникрэ екӏуэлӏапӏэрэ. Губгъуэм ит шы къэбубыдурэ, бутӏыпщыжурэ, уэши уэси къытесу, ар утепсэлъыхьыну мыхьэнэншэ. Зыри хуейкъым, бэлыхькъым. Сщӏэкъым, дыщогугъ иджы нэхъ бгъэдыхьэну хъунхэщ. Уэ уиш иджысту цӏэрыӏуэу ещхьу зыщӏыпӏэ пшэнщи, зыгуэр къэбгъэлъэгъуэфынщи, абы къыкӏэлъыкӏуэнум удейкъым уже нэхъыбэр къыздэкӏуэнур. Адыгэш щхьэ къэкӏуэнура, я шы лъапӏэу ящэхунур. Ди шыр щагъэхьэзырыну щӏыпӏэ хэхаи димыӏэу хъунукъым. Шэч хэлъкъым щхьэ бжыгъэр зэфӏэгъэувэжыным, ахэр тхыным ехьэлӏауэ илъэс блэкӏахэм екӏуэкӏа лэжьыгъэм мыхьэнэшхуэ зэраӏэм. Абы гугъэ къыдат ӏуэхур адэкӏэ зэрефӏэкӏуэнумкӏэ. Абы къыдэкӏуэу шым и къэпщытэныгъэхэр, гъэунэхупӏэ зэхьэзэхуэхэр егъэкӏуэкӏын хуейщ. Километр щитхур махуитхум и кӏуэцӏкӏэ щызэпач зекӏуэхэр къызэгъэпэщыжыпхъэщ. Апхуэдэ ӏуэхугъуэ иужьу минитӏрэ и гъэм ди республикэм щекӏуэкӏауэ щытащ. Шу щэщӏрэ щым ди республикэм и щӏыналъэ, и куей псори къызэхуакӏухьащ, бгылъэ щӏыпӏэхэми щыӏауэ щытащ. Адыгэшым уелэжьыныр пщӏэ, жэуаплыныгъэшхуэ зыпылъ ӏуэхугъуэщ икӏи къалэн гугъущ. Ауэ ар илъэс куэд щӏауэ ди лъэпкъым къыдекӏуэкӏыу щытщи, дэ ар нобэ дгъэкӏуэдыжыну хуитыныгъэ диӏэкъым.